He stole somebody's wife. 88 years old. Now he's 88 years old. He can't walk. Oh, he can't walk. He stole somebody's wife. He lay down on the bed now. Okay, good. Come here today. Oh, you wanna have freedom, right? Right. Stop. Stop Hun Sen. Yes, stop Hun Sen, stop Vietnam. Yeah, stop Vietnam. If free Cambodia, Myanmar people, yeah, and Laos. Right. If, like, the same thing, right? We have freedom. Yeah, that's right. Yeah. If we are stop, we cannot freedom. Yeah. For me and for people. Yeah. Yeah. Before, Cambodia, Laos, and Myanmar people, war, no have war. Yes. They no have war. Right. You know why they don't like the white people? Hả? Hả? Tih. Mơ̆ dih ƀu ƀuh. Tang kơ ñu tong. Hă? Kâo pă mơ̆ kâo đĭ, kâo ƀu. Phôn kâo iă ƀuh. Hă? Ơ, Thái Lan đôč. Ƀu ƀơ̆ng ôh Thái Lan đôč. Lily, yeah, come here, Lily.